Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi lam ke keklangver Tapada havar along Karbi Anglong Labour Union abitung atum kahumri dam pado. Kedamtang Phaikuni niphai 1 arni Karbi Anglong Autonomous Council Labour Union Board Chairman Khorsing Timung lapen Karbi Anglong Labour Union tiripi amephu Mensing Rongpi, chunbang Raising Milik, bidisar Bidya Sing Rongpi atum japonsi Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi lam ke kedover Tapada havar along an kahumri dam pado. Kahumri dam ahut ahoi along kedo kesung kephodunver a-Karbi arat along an damsi alanglitum aphan asapso vet sita kerap pajir tekang anparta lunsepo Lindok Teron lapen lunsepi Mir-et Katharpi atum pen lunjir parju tekangsi Tapada arat pen ning arong chipi tekang. News Desk Report, Malong News. Pini la han tame pini sang asapso vet tame pu la keduk kesung kepho ahem kecho atum lapen ke hala alangtum ahem areng keso atum aphan sap sap thang ason vangvoipi tame neli Labour Board Chairman pen ke la sang sap vet tame puro nangkraiji pusi nangpikirsi chisik sini. Tangte nangli ladak nangkahumri pen dak kesung kedo aphuthak chini-etlo. Laso aphuthak pen nangli kopine iphrang kevangji aphan nangli ahin pen kopine asai kedeng ponji lason do ma? Neli do. Neli pima pulo tangte nelitum Karbi akhei ke neli okseng hangpik. Athe Karbi lo, lata dak kedo ta Karbi lo. Lasi nelitum ke la non ta ako ma dhu kaprek lasonsi kedo ma pete nelitum ke la Labour or Karbi Anglong Association ke si. Ponvoipi tame pini la han tame pini sang asapso vet tame pu la keduk kesung kepho ahem kecho atum lapen ke hala alangtum ahem areng keso atum aphan sap sap thang ason vangvoipi tame neli Labour Board Chairman pen ke la sang sap vet tame puro nangkraiji pusi nangpikirsi chisik sini. Tangte nangli ladak nangkahumri pen dak kesung kedo aphuthak chini-etlo. Laso aphuthak pen nangli kopine iphrang kevangji aphan nangli ahin pen kopine asai kedeng ponji lason do ma? Neli do. Neli pima pulo tangte nelitum Karbi akhei ke neli okseng hangpik. Athe Karbi lo, lata dak kedo ta Karbi lo. Lasi nelitum ke la non ta ako ma dhu kaprek lasonsi kedo ma pete nelitum ke la Labour or Karbi Anglong Association ke si nelitum ke son. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.